Fel da chi'n ymuno efo ni rwan, mae'r adran iau yn dod i'r derfyn. Dyma'r cymel terfynol, does na ddim nunllai fynd o fan hyn wan. Hwn ydy'r un mawr, yr un mwyaf yn y prynhawn, y sicr pa un o'r hein sy'n mynd i fod yn bencampwr yr adran iau. A'i Brian Keeley o Iwerddon ar un ydi o, a'i Meirig Rhys y bachgen lleol ar 2, Rhys Williams ar 3, Sean Dunn o Iwerddon ar 4, Tom Evans ar 5, neu Becca Jackson ar 6. Dyna'r dewis sydd gyda ni, ond leina ni ar hyn o bryd y golwg o fan hyn ar y cneifio'r Meirig Rhys y bachgen lleol mab i Ruth Rhys yn ei gofyn iddi hi gyna fach faint o gneifwyr sy'n gennych chi'n y teulu erbyn hyn. Wel, mae'r hen rhain rhoi fyny ac mae'r rhain newydd ddod trwy a dda hwn di'r dwytha medda hi, felly oedd hi falch iawn bod o wedi dod i'r fai i gymryd drosodd yr awennau yn cneifio'r defed. A dyna ydi hanes yr cystadlu yma yn de. Mae'r bechgyn yma'n edrych i fyny ac yn dysgu'n gyntaf falle ar ychydig gan i'r rhieni ac wedyn maen nhw'n mynd ar gyrsiau yn cael ei darparu gan yr gwlân Prydeinig a trwy hynny maen nhw'n gwneud i cymwysterau ac yn dod i fyny yn ddigon da i gystadlu yma'r lwyfan y sioe fawr. Yr adran iau maen nhw'n gymharol ddifrofiad ac eto wedi cneifio twr o ddefed yn ystod y tymhorau blynyddoedd dwytha ma'n siŵr ar 6 fan hyn. Dyma chi gneifio'r taclus ydi Becca Jackson y fan hyn yn dod o deulu'r Jackson wrth gwrs sydd yn adnabyddus ym myd y cneifio gwellifia, ond Becca hefyd yn cneifio efo gwella, ond yma'n hyn yn ymarfer ei chrefft gyda peiriant. 5 wedyn ydi Tom Evans, fo allan efo ei 5 oen y fanna. Dyna yr oen diwetha yn y gorlan iddo fo, felly am anferth o foi mae o'n cneifio'n rhwyd dros ben. Mae'r bachgen tala da ni wedi weld ymysg yr iau a weithiau mae bod yn dal yn broblem i gneifio'r achos mae'n gorfod ymestyn yn bellach, ond mae'r bachgen yma yn gwneud efo edrych yn rhwyd dros ben Meirig Rhys wedi. Ac ar 4 y fan hyn mae Rhys Williams i mewn am oen arall yn fanna. Wedyn Meirig Rhys yn rhoi'n lawr na fo, mae o mewn ar gyfer ei 5 rwan. Lle gawn ni olwg ar bach o crefftwyr yn fan hyn rwan. Beth ydy'r dechneg? Pawb yn agor y bol efo'i gilydd yn fanna, Rhys Williams ac un ar ôl, ond ar 4 ar hyn o bryd ni'n edrych ar Sean Dunn yn fan hyn yn agor y gwddw ac wedyn golwg ei hangach ar lle maen nhw i gyd yn gymharu a'i gilydd. Wel, fawr i ddewis rhwng y 3 yna yn sicr mynd am y gwddw. Pwy di'r cyntaf i dros y gwddw? Dio ddim ots achos mae'r bachgen yma, Tom D. Evans, ar fi'n gorffen i 5 oen mae o, bell ar y blaen y bawb arall ar hyn o bryd ac yn mynd yn rhwydd ac yn hamddenol rhywsyd be maen nhw'n galw yn ddill cruisi. A dyna fo, botwm coch, Tom D. Evans yn mynd â hi o ran amser, cofiwch. Dipyn o feirniadu i ddod cyn y canlyniad terfynol eto. Myron Grace putting the finishing touches for his long road finish, Brian Keeley, the Irishman.